matter what the circumstances, I know you'll be there. So I don't worry myself, nah, nah. I don't worry myself, nah, nah. So I don't worry myself, nah, nah. I don't worry myself, nah, nah. There's no need to worry. Your love is merciful. Love him and he'll love you. He'll show you what to do. Don't say that you can't make it. Just hold the faith and true. And God will make you stronger. And he will see you through. If I call on you, Jah Jah, I know you'll be there. And it no matter what the circumstances, I know you'll be there. So I don't worry myself, nah, nah. I don't worry myself, nah, nah. So I don't worry myself, nah, nah. I don't worry myself, nah, nah. Need fire to purge gold. Yeah. But these impurities inside your soul. Yeah. Some get burned and they wanna make haste. Wanna make haste. You can't survive with no weak faith. Can't survive, you can't. Slow down, this race is not for the swift. See many giving up and then I see many shape shift. Stand firm in this storm, make your soul drift. And two is better than one, can me can't catch you if you slip. Period. So don't you give up on me now. Everything on the line, oh yeah, we need each other now. I see devils and demons around. No matter what happens, don't let them take your crown. If I call on you, Jah Jah, I know you'll be there. And it no matter what the circumstances, I know you'll be there. So I don't worry myself. I don't worry myself. So I don't worry myself. I don't worry myself. There's no need to worry. Your love is merciful. Love him and he'll love you. He'll show you what to do. Don't say that you can't make it. Just hold the faith and true. And God will make you stronger. And he will see you through. If I call on you, Jah Jah, call it. Oh yeah. I know you'll be there. I don't worry myself. I don't worry myself. Dios ta siña Cristo nos nan. Felis dia, felis tardi, felis anochi. Dus nos di Israel Unido en Cristo. Ami ta bo siñadó di awe, oficial Ezekiel. Y mi lesadó ta Oficial Miguel. Dus nos ta aki nan pa lanta e 12 tribunan di Israel ku no sa ken nan ta. Ku ta entre otro e supuestamente Arubiano, Yugoslavo, Boneiano, Haitiano, Dominicano, Colombiano, Venezolano, dus e Latinoamericano. Esnan partinan, esnan partí den kua skinan di mundu segun Isaías 11 11. Dus nos ta di Israel United in Christ, Israel Unido en Cristo. Loke sa mas di nos, nos ta bai riba e website www.israelunite.org, dus www.israelunite.org. Ah, nos tin dos number tambe kaminda bo por contact nos. Dus por a lesa e numbernan aki pa mi. Sí. Dus, Nos ta bai duna e numbernan di telefòn kaminda bosnan por tuma kontak ku nos. E promé number ta 06 85 64 22 50. Ta bolbe ripití e mesun number ei, 06 85 64 22 50. Anto e otro number ta 06 84 05 09 70. Ta ripití e mesun number ei, 06 84 05 09 70. Yes, ei. Vamos pone esaki. Yes, riba nan boso por bel tambe si boso tin pregunta, boso por um, yama hasi boso pregunta. Y no tene miedo, paso um, ta, Dios a duna nos espíritu pa nos por trece berdad y asina e ora y nos por bai mira den palabra pa nos wak kiko ta berdad si of no. Ok. E tópiko di awe ta homoseksualidat. Dus, homoseksualidat. Dus, um, komo ku e? E ta pasa tambe den, den tur nashonalidatnan. Dus, mm -hmm. nos tin 18 nashon na mundu. Pero den tur nashon e ta pasa. Dus, uh, pero ya, ta ken a haña e lei, statuto en ordenansanan. Dus, uh, anto tambe, bo mester komprondé bo pasado pa bo bo sigui den presente. O si bo no sa ken bo ta, e ora komo bo sigui bai den presente? Anto pasobra kora bon, nos ta un bon kopiadó di e otro nashonnan. Nos gusta hasi manera e otro nashonnan. Nos ta gusta hasi manera nos mes kultura, kosnan di nos mes. Nos ta hasi koe. Dus, laat bai den e, nos, nos tin bai kuminsá den pasado. Dus, uh, Nos bai den buki di Génesis 2, versíkulo 19. Esaki ta e buki di Génesis 2, versíkulo 19. I for di tera Señor Dios a forma tur bestia di sabana i tur para di shelu i hiba nan pa e hòmber, pa mira kon e e lo a yama nan. Despues ku el a krea e hòmber, el a krea Adam. El a hiba tur e bestianan pa e duna nan e nòmber. Ta sigui? Anto manera e hòmber a yama kada ser bibu, asina su nòmber tabata. Dus, asina su nòmber tabata. Dus, asina Adam, loke Adam, kon manera kon Adam a yama nan, asina e nòmber tambe ta da. Sigui? Versíkulo 20, I en, i e hòmber a duna nòmber na tur bestia di kria i para di shelu, i tur bestia di sabana, ma pa Adam no a wòrdu hañá un yudadó ku tabata pas kuné. Dus, e hòmber lo mester ta tin un yudadó ku ta pas kuné. Dus, laga nos wak ki Dios a hasi. Sigui. Versíkulo 21, Asina Señor Dios a hasi e hòmber pega un soño profundo, i el a drumi. E ora ei el a tuma un di su repchinan i a sera e karni na e lugá ei. Versíkulo 22, I Señor Dios a traha un muhé ku e repchi ku el. El a traha un kiko? El a traha un muhé ku e repchi ku e. No, wara, el traha un hòmber. I Señor Dios a traha un muhé ku e repchi ku el a tuma for di e hòmber, i i a hib'é pa e hòmber. Versíkulo 23. Dus el a traha un muhé pa e hòmber. Sigui. Versíkulo 23. I e hòmber a bisa, Esaki ta, esaki ta awor wesu di mi wesunan i karni di mi karni. E lo wòrdu yamá muhé, pasobra el a wòrdu tumá for di hòmber. Dus, el a wòrdu yamá muhé, pasobra el a wòrdu tumá for di hòmber. Dus, un ta, hòmber a wòrdu tumá for di hòmber, pero, òf muhé for di muhé, pero muhé a wòrdu a tumá for di e hòmber. Sigui. Versíkulo 25, I e hòmber i su esposa. No, no. Versíkulo 24. Versíkulo 24. P'esei, un hòmber lo bandoná su tata i su mama i lo uni ku su esposa. Dus ripití atrobe. Esaki ta e buki di Génesis 2. P'esei, p'esei un hòmber lo bandoná su tata. Dus, e ta bandoná su famia, komo kaminda el a, el a kria, el a wòrdu kriá. Sigui. Esaki ta e buki di Génesis 2, versíkulo 25. P'esei un hòmber lo bandoná su tata i su mama i lo uni ku su esposa. I lo kiko? I lo uni ku su esposa, i nan lo bira un karni. Dus esei ta nos herensia. Esei ta nos herensia. Dus e hòmber lo bandoná su kas i su mayornan i bai uni su mes ku su esposa. I nan lo bira un karni. Sigui. Versíkulo 25, I e hòmber i su esposa tur dos tabata sunú i no tabatin bèrgwensa. Dus, no, esei no. Dus, te ku 24. Dus, e hòmber lo uni su mes ku su esposa i nan lo bira un karni. Dus, dus e pregunta ta, dus e tópiko di awe ta homoseksualidat, i e pregunta ta, e ta di Dios? Esei bo tin por duna mes. E ta di Dios. Pasobra tin hende bisa ku e ta asina m'a nase. Asina m'a nase, dus bo no por kambia mi. Asina m'a nase, mi mi por yuda mi ta asina. Pero ki Beibel ta bisa? Bo mester komprende, bo mester sa promé ken abo ta. Ken abo ta? kon bo a wòrdu kreá, manera nos a indiká awor ei kon nos a wòrdu kreá, ma nos a wòrdu kreá tambe pa bai uni nos mes ku nos esposa. Dus, e pregunta ta, e ta di Dios o laga nos wak? Nos ta bai den buki di Judas 1, versíkulo 7. Esaki ta e buki di Hudas 1, versíkulo 7. Den Tèstamènt Nobo. Esaki ta e buki di Hudas 1, versíkulo 7. Meskos ku Sodoma i Gomora i e tat e statnan rònt di nan, ku nan a ku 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 na e mesun manera ku esakinan a entregá nan mes na fornikashon i a bai tras di e pashonnan ku ta kontra naturalesa. Ta kontra naturalesa. E no a wòrdu traha asina ei. Nos ta bai kontra di loke Dios a krea. A wòrdu poní komo un ehèmpel dor di sufri e kastigo di kandela eterno. Dus, pakiko ta lesa esaki? Paso e nòmber, um, ora wak um, di Sodom, dus um, pakiko ta lesa esaki? Pasobra e nòmber uh, pa homoseksualidat ta sodomia. Dus sodomia, sodomia, toch? Sodomia. Dus ta sodomia. Dus uh, Sodom, e nòmber Sodom ta bin, ta wòrdu derivá di, de sodomia ta wòrdu derivá di e pais Sodom. E pais ku Dios a destruí. Pues pa tur su inikidatnan, anto pa tur e inikidatnan ku nan tabata hasi na e paisnan ei, des Sodom i Gomora. Des pashonnan kontra naturalesa ta ora hòmber ta ku bai ku hòmber òf muhé ku muhé. Des no ta hòmber so ta hasié, pero hòmber ku hòmber i muhé ku muhé. Nos ta kontra di naturalesa ta. Des e hòmber a wòrdu trahá, des e muhé a wòrdu A saka for di e hòmber pa e bai uni su mes i nan bira unu. Esei ta loke naturalesa ta. Bo bai kontra di esei, bo ta bai kontra di di Dios. Dus, anto ora bo hasi koi, bo ta bai bo ta bai hasi piká yori. Dus ta un piká e koi ta yori. Dus, dus pashonnan kontra naturalesa ta ora hòmber ta bai ku hòmber òf muhé ku muhé i nan ta drumi ku otro. Tur dos ta un piká. Un tin niun otro, un tin nada den e Beibel aki pa papia bon. Dus e asina kla i raspá. Dus kasamentu ta entre hòmber i muhé i esei Dios ta honra. Dus pa prueba esei nos ta bai den buki di Hebreonan diestres versíkulo kuater. Dus Loke Dios a ora nos tene, tene esei, Sí. nos bai bek einan. Esaki ta e buki di Hebreonan 13, versíkulo 4. Laga matrimonio wòrdu onrá pa tur hende, i laga e kama matrimonial ta sin mancha. Ta sin mancha, dus no hasi nada kontra di naturalesa eiden. Dus, anto kiko? Hòmber ku hòmber, muhé ku muhé. Hòmber israelita ku muhé israelita. Dus un ta hòmber, dus ki nashon ku ta? Tur hende por join, tur hende por hasi no, no, no. Òf un hòmber ku dos muhé. No, no, no. Un hòmber i un muhé. Un hòmber israelita i un muhé israelita. Sigui. Pasobra Dios lo husga fornikashonnan, fornikadónan i alduterionan. Dus tur kos ku bo ta hasi ku ta kontra naturalesa, ku no ta manera Dios a preskribí, ta fornikashon i adulterio, kontra di Dios su boluntat. Dus e no ta nada bon no, no bo no por papia bon nan. Dus pashon, pashonnan kontra naturalesa ta ora, no, mi a mas dus kasamentu entre hòmber i muhé i esei Dios a honra. Dus ora bo bai hasi kos straño asina ei, bo ta bai kontra di Dios manera indiká. Nos ta bai bèk den Judas unu shete. Esaki ta e buki di Hudas unu, versíkulo shete. Meskos ku Sodoma i Gomora i e statnan rònt di nan, ku nan e ku na e mesun manera ku esakinan a entregá nan mes na fornikashon i a bai tras di pashonnan ku ta kontra naturalesa. Pasobra sodomia, manera e ta wòrdu yamá den Beibel, ora hòmber ta penetrá hòmber, dus ta sodomia e ku yama. Dus sodomia ta un piká e ku e ta, dus ta kontra naturalesa. Dus, sigui. A wòrdu poní komo un ehèmpel dor di sufri e kastigo di kandela interno. Dus tambe tin un pago pa e piká aki. Dus bo no por hasi wega ku esakinan. Dus tin un pago pa e konaki si bo ta sigui hasi konaki. Anto Tin hende ku ta wak tambe òf ta papi'é bon tambe. Dus tur e konai, tur e, pa tur e hende tambe tin un pago. Dus pa bo por komprondé bo mes, bo mester komprondé bo pasado, sino nunka bo no por kana drechi anto den presente. Dus i nos mester stòp di ripití palabranan bobo ku nos enemigunan ta papia. Dus manera, ey, asina mi a nanse, asina mi ta, no mi bo yuda. Dus, no, mi tin ku ba, mi set, kiko, kiko. Dus tur e konai, tur e papianan, ta papianan di mundu. Pasobra kòrda bon, si bo no sa ke bo ta, bo ta bai ripití kon konan di e otro nashonnan, sin base i sin pia, sin kabes, sin ningun prueba. Dus, bo no tin niun prueba, pasobra mustra mi e prueba kaminda asina bo a ba nanse, no? No tin niun kaminda asina. Ora bon, Dios tin su yunan. Promé ku e mundu wòrdu trahá, dus el a traha e mundu, bisa nan, Ey, den bo ta bai, einan bo ta wòrdu, einan mi ta disiná bo, anto einan bo lanta segun e mandamentunan. Pero nos a kis pa hasi otro. Nos a bai kontra e boluntat di Dios. Anto awor ki nos ta hasi awe? Nos ta sigui kon e pashonnan di e otro nashonnan. Juist. Nos bai den buki di Romanonan 5 versíkulo 4. Esaki ta e buki di Romanonan 5 versíkulo 4. Pasobra tur loke a wòrdu skribí promé aya. Dus promé aya, tur kos a wòrdu skribí kaba. Dus henter e Beibel aki, dus ta, bo bisa 4000 aña, el a wòrdu skribí kaba. Fo'i promé, pa ken? Pa e israelitanan, e supuestonan arubiano, yugosalvadoriano, haitiano, esnan, e latinoamericanonan, esnan partí den kuater skina di mundu, segun Isaías di Asunción. Pa nos e ta. Pakiko? Pasobra tur loke a wòrdu skibí promé aya a wòrdu skribí pa nos instrukshon. Pa nos instrukshon, no pa tur otronan. E no ta pa e otronan. E no ta pa nan. Pa nos instrukshon. Pa dor di perseveransia i enkurashamentu di Skrituranan nos por tin speransa. Pasobra hopi kos ta bini riba riba nos kaminda, hopi kos, hopi tentashon, pero bo tin ku perseverá. Anto pa asina bo haña speransa. E buki ta duna un instrukshon e ta, un un handleiding, un handboek, men kon pa biba, kon pa kome, pa bo pa pa abo pa abo ta safe, pa abo wòrdu salbá. E ta bisa bo fe kuminsamentu. Awor si bon ta si bon ta deal ke kòke ku ta di bo, bo herensia, bo ta bai kana pèrdí. I e tin un pago pa e piká pa e koe. Dus, laat nos bai den buki di Génesis dies versíkulo seis. Dus, bo Kreador a krea bo. El a bisa, Usa e instrukshon aki pa ora mi ntei, pa asina bo por kana den e den mi kaminda. Pasobra bo ke tende di mi, bo bai skor riba bo mes, anto asina mes bo a laga un instrukshon pa bo. Pero ainda bo ta kis bo mes wei. Kier sa ku ta bo wei bo por kis, pasobra ta mi bida. Ami ta disi pa mi mes. No, no, un ta sinti kota no. Dus Génesis 10, versíkulo 6. Esaki ta e buki di Génesis 10, versíkulo 6. I e yu hòmbernan di Kam tabata Kush, Misraim, Put i Kanan. Dus bo tin Noe. Noe tin tres yu, Sam, de Sem, Kam ku Jafet. Kam ta, asina ta splika den Génesis 10. Esei atrobe? Esaki ta e buki di Génesis 10, versíkulo 6. I e yu hòmbernan di Kam tabata Kush, Misraim, Put i Kanan. De sinku yu. O, ken ta Misraim? E otro nòmber pa Misraim ta Egipto. Dus e nòmber griego. Egipto. Dus Egipto su nòmber original ta, dus, no, e nòmber original di Egipto ta Mizraim. Dus, laat bai versíkulo 18. Versíkulo 18. E, e ar, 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 e arvadeo, e zemareo i e hamateo i e I despues e famianan di e kananeonan a plama bai. Sigui lesa? Sí, te ku diesnuebe. Versíkulo diesnuebe, I e teritorio di e kananeonan tabata for di Sidon ora ora bo a bai den direkshon di Gerar, te na Gaza, ora bo a bai den direkshon di Sodoma, Gomora. Adma i Zeboim te na Lasa. Dus, akinan e ta indiká kla kla. Dus ke men esun ku tabata biba na Sodom, Gomora ta e egipsionan, e pueblo di Mizraim, e kamitanan. Ham, manera na ingles ta bisa Kemet. Dus nan ta bisa, hopi hende nan ta bin ku e sirkel ku e krus, nan ta bisa Kemet nan ta di Kem, afrikano. Dus Kam, kamitanan. Dus. Juist, paso bo a duna un bon ehèmpel na dikon, paso esaki ta e e roots di e e e. E afrikanonan. Juist, di e kaminda ke ku ke a sali. Dus nos a lesa aya banda nan ku nos, dus dor di e e e nashonnan rondó di dje a bai ku e ehèmpel aki di nan. Ke men awor ki tambe ta men ku bo ta mira e loke nan ku desde e tempu ki tem e ehèmpel ei a keda pasa ketu bai te awor aki. Dus aki nan bo por mira presis ta ken ta esunnan ku a kuminsá kuné. Dus nan sa un instrukshon kon pa biba. Dus tambe pa ei no hasi asina manera e otronan. Kla kla ta bisa bo, no hasié. Un aviso e ta kon pa bo biba, kon bo ta biba, bo ta hasi den manera Dios ta deseá. Su boluntat nos tin hasi. No nos mes boluntat, pero su boluntat. Dus. Dus e versíkulo aki ta papia hopi kla aki den. Dus, pero hopi, hopi nos no gusta lesa. Anto importante ta pa pa bo lesa, pasobra esei, esei lo hasi bo liber. Dus, bo a esa, ora bo a esa e bèrdat. So e konakta e bèrdat nan ta. Dus, awor ku nos ta instruí bo òf nos ta indiká bo ta ken abo ta segun Skritura. I kiko bo tin hasi, kiko bo no mester hasi si bo no tabata sa. Dus, laga nos bai den buki di Levítiko 18, versíkulo 1 te ku 4. Pero ora bo lesa di Levítiko 18, e ta bai over di e lei pa e fornikashon. Dus, pa tur e deseonan ku nos tin. Pero wak e e Bijbel ta indiká. Fo'i kuminsamentu, Levítiko 18, versíkulo 1. Esaki ta e buki di Levítiko 18, versíkulo 1. E ora ei Señor a papia ku Moises. El a papia ku Moises. Anto kila a bisa Moises? Bisando, Papia ku e yunan di Israel. Es papia ku e yunan di Israel. Ken nan ta awe? Esnan ka bai den sklabitut ku barku, segun Deuteronomio 28, versíkulo 15 te ku 68 ta indiká tur e maldishonnan ka kai riba nos, anto versíkulo 68 ta indiká ku nos ta bai sklabitut ku barku. Esei ta indiká e israelitanan ta e supuestamente arubiano, e yugoslau, boneriano, haitiano, dominikano, latinoamerikano, tur e indjannan bai sklabitut promé ora ku Kristobal Kolon a bin pa hòrta, mata i destruí. Si ta israelita bo ta, bo no ta arubiano, yu Kòrsou o boneriano, entre otro. Bo ta un israelita. Esei ta bo nashonalidat. Dus, si bo no sa ku abo ta un israelita, bo no sa nunka ku e Beibel ta papia direktamente ku abo. Ku abo e ta papia, ku niun hende otro. E no ta papia ku e makamba, e no ta papia ku e franses, e no ta papia ku e ingles, e no ta papia ku e afrikano, e no ta papia ku e chino, e no ta papia ku e hapones, e no ta papia ku nan no, e ta papia direktamente ku e israelita. Bisa atrobe. Esaki ta e buki di Levítiko 18, versíkulo 1. E ora ei Señor a papia ku Moises, bisando, Papia ku e yunan di Israel. Ku kada un di nan, asta nan yunan ku tin ku nanse ainda. Sigui. I bisa nan, Ami ta Señor boso Dios. No, tur hende su Dios. Ami ta Señor boso Dios. Bal esei bon? Ami ta Señor boso Dios. Sigui. Boso no mester hasi manera nan ta hasi na tera di Egipto, kaminda boso tabata biba, ni hasi loke nan ta hasi na tera di Kanan, kaminda mi ta bai hiba boso. Boso no mester kana den nan statutonan. Paso, kòrda bon, nan hasi malu. Nan tabata biba malu. E manera ei ta malu. Dus no hasi manera nan. El a avisá bo kaba. El a bisa bo kaba, no hasi koi. Ta un abominashon. Ki nan tabata hasi? Kòrta nan barba, feita nan barba, feita nan kabes, chinu chinu, kana sunu. Dus tur e konaki, drumi ku hòmber, hòmber ku hòmber, muhé ku muhé, hòmber ku yu, hòmber ku prima, dus ku prima, ku tata, ku tur e konai. Tata ku mama, dus ken ku tur kos bo bai, tur kos bo bai. Esaki ta e supuestamente afrikanonan. Nan no ta israelita. Tin un diferensia entre nos i nan. Anto kiko no ta bai pa di koló, e ta bai pa ken bo tata ta. Si bo tata ta supuestamente negro òf supuestamente indjan, anto e bai sklabitut ku barku, esei ta indiká ken abo ta segun Skritura. E no ta bai pa koló no. Òf ku bo wowo ta blou ku tur no, e ta bai pa koe, e ta bai manera mi indiká awor ei, pa ken bo tata ta, anto loke el a pasa den. Pues, Versíkulo 4. Sigui lo si. Esaki ta e buki di Levítiko 18, versíkulo 4. Boso mester kumpli ku mi ordenansanan i warda mi statutonan pa kana den nan. Ami ta Señor boso Dios. Awor, pakiko e ta bisa e koki? Pakiko? Versíkulo 29. Versíkulo 29. Paso el a bisa kaba, no hasi manera e supuestamente afrikanonan aki, e kamitanan. Dus, si ta Egipto, di Egipto nan ta òf Kanaan, mes kos nan ta, mesun, mesun, um, mesun um, pueblo nan ta. Versíkulo 29. Esaki ta e buki di Levítiko 18, versíkulo 29. Ora ken ku hasi kualke di e abominashonnan aki, e personanan ku hasi asina mester wòrdu kòrtá kitá for di meimei di nan pueblo. Wòrdu kòrtá kitá. Dus bo ta, bo ta esita mas. Sigui. Versíkulo 30, Asina boso mester kumpli ku mi enkargo, pa boso no praktiká ningun di e kustumbernan abominabel ku a wòrdu praktiká promé ku boso. Pa boso no kontaminá boso mes ku nan. Ami ta Señor boso Dios. Kla kla e ta indiká kinan no hasié. O pakiko no? 28. Versíkulo 28. No, 27. Versíkulo 27. Pasobra e hendenan di e tera, kendenan tabata promé ku boso, a hasi tur e abominashonnan aki, i e tera a wòrdu kontaminá. Dus bo ta kontaminá e tera ora bo hasi konaki. Asina e ta indiká kla kla. Ey, mas kla ke koki un por ta, tòg? Sigui lesa. Versíkulo 28, Pa e tera no skupi boso afó, si boso kontamin'é manera el a skupi e nashon afó ku tabata promé ku boso. Awor, nunde bo ta biba awe? Bo no ta biba den bo lugá. Bo ta biba den e lugá primintí. Awor pakiko? Pasobra e tera a skupi nos afó. Pasobra nos a sigui hasi abominashonnan. Te dia awe nos a hasi mesun abominashon. Awor abominashon ta algu dushi? Òf ta algu ku Dios ta deseá? E no ta nada ku Dios ta deseá. Dus Egipto, Mizraim, loke loke nos a mira einan, e ta bisa no hasi, i loke nan tabata hasi na Kanaan, no hasi, no hasi men ku nan, pasobra ta algu un abominashon e ku ta. Asina ta bisa. Awor, Kiko ta kiko kiko tabata pasa einan? Dus kiko ta sodomia? Pasobra e ta algo abominabel. Dus versíkulo 22, Levítico 18 versíkulo 22. Dus henter Levítico 18 ei ta indiká mesun kos ku nan tabata hasi. Levítico 18 versíkulo 22. Esaki ta e buki di Levítico 28 versíkulo 22. No drumi ku hòmber manera ta drumi ku muhé. No, no, Levítico 18 versíkulo 22, no 28. Lo bisa 28. Levítico 18, 22. Esaki ta e buki di Levítico 18, 22. No drumi ku hòmber manera ta drumi ku muhé. Ta un abominashon. Dus pakiko Dios a duna e lei aki? Pasobra tabata praktiká sodomia. Esaki ta e skrituranan ku ta saka nos for di piká. Dus e ta yuda abo. Ta p'esei Dios a pone tòg? Un instrukshon pa ken? Pa e israelitanan, no pa e otro nashonnan. So nan no a haña e lei, statutonan i ordenansanan. Nan no a hañ'é no. Dus, dus e koki ta pa saka nos for di e piká i nan ta basta kla i komprendibel pa tur hende. Ora bo lesa, mi tin ku, mi no tin splika. I kiko lo nos tin problema kuné? Ta ku nos tin famia ku ta hasi e práktikanan aki, e konan abominabel aki. Dus bo tin sierto primu, tio òf pastor, tin asta pastor ku ta hasi konan aki, e konan abominabel aki. Ta bisa kuenti e kon ki ta wòrdu aseptá den e kristianismo ku tambe ta abominabel. Dus etcetera ku nos konosé. Òf bo tin polítiko ku tambe ta hasi konai. Dus. P'esei nos tin tin nos tin problema kuné. Ora nos tende kon aki, a lag'é na biba manera, no, no, no. Ora bo mira un piká, bo mester bai konta ku ta piká e ta. Bo mester bisa bo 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 ruman ku e ta den piká. Pues e palabra di Dios ta sigur i lo no kambia. E ta kura. Dus e ta kura tambe. Dus manera Levítico diesocho bintidos atrobe. Esaki ta e buki di Levítico diesocho versíkulo bintidos. No drumi ku hòmber manera ta drumi ku muhé. Dus bo no por tene relashon hòmber ku hòmber. No tin niun entrada den un otro hòmber. Ta salida so tin. Bo no por drumi ku un hòmber manera otro hòmber. Asina e ta indiká bo. Òf muhé manera ku bo ta drumi hòmber ku muhé. E no ta bai. Bo por kue niun, komo di niun equipment, dus komo algu pa bo hinka den un otro muhé. Bo por hasi kosnan ei. Anto bisa bo ta satisfasé e otro persona. No. El a indiká kla kla, e hòmber i e muhé. E hòmber ta bai uni ku e muhé pa bira unu, no kontrali. Dus, sigui. Ta un abominashon. E ta un abominashon. Manera mi ta awor, ke ke koki ta? Algu ta Dios ta deseá? Algu ta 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 Dios su boluntat? Laga nos wak den Jeremia 44, versíkulo 4. Esaki ta e buki di Jeremia 44, versíkulo 4. Sinembargo, mi a manda tur mi sirbidónan. Dus, ken ta e sirbidónan? Laga nos wak ken ta e sirbidónan. Levítiko 25, versíkulo 55. Esaki ta e buki di Levítiko 25, versíkulo 55. Pasobra e yunan di Israel ta. Amo ta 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 mas kla e koki bo ta. Ripiti atrobe, ripiti atrobe. Esaki ta e buki di Levítiko 25, versíkulo 55. Pasobra e yunan di Israel. Dus e Arubiano, e Yugoslau, e Boneriano, e Haitiano, Dominicano, Venezolano, Colombiano, Ta ken nan ta? E yunan di Israel. Entre otro. Ta mi sirbidónan. Ta mi sirbidó. Dus e supuestamente Arubiano, Yugosobraniano, Haitiano, Colombiano, Dominicano, dus tur esnan parti den kual skina di mundu segun Isaías 61, loke el a ordená bo. Nan ta mi sirbidónan ku mi a saka for di tera di Egipto. Ami ta Señor boso Dios. Pasobra e a saka nos for di Egipto. Dus Sigui no? Sí. Esaki ta e buki di Jeremia 44, versíkulo 4. Sin embargo, mi a manda mi sirbidónan, e profetanan serka boso, ma a lanta, mi a lanta tur dia trempan i a manda nan, bisando, No hasi e kos abominabel aki ku mi ta odia. Dus, Dios ta odia tur kos ku ta abominabel. Tur abominashon e tin rabia riba dje. E ta odia e koi. Ke men, si bo no kambia e koi, e ta mata bo. E ta odia e konai. Dus, bo ta haña bo tin un yabi i un kandal. Bo no por hasi nada ku dos kandal òf dos yabi. E no ta hasi nada. E yabi ta traha pa e kandal. Anto ora bo hinka e yabi den dje, pa bo habri e kandal. Awor bo tin dos yabi. Ki bo ta habri? Awor bo tin dos kandal. Ki bo por hasi kuné? Nada! Dus, e yabi tin un ku drenta e kandal pa e habri. Dus asina so e por tin un funshon. Dus si no e tin funshon, no por hasi nada kuné. Dus, anto awe nos ta hasi yabi ku yabi, Kandal ku kandal, dus of barba ku barba, manera ta bisa. Dus e koi ta kontra di naturalesa. Dus Dios a duna nos un orden pa bai i multipliká. Dus ki ta pasa ora bo bai hòmber ku hòmber, muhé ku muhé? Bo ta bai multipliká asina? Òf kina ta bisa, sí, mi ta usa mi semia pa mi bai pone den esun muhé, anto asina mi tin, mi ta bai kria hòmber ku hòmber, muhé ku muhé, anto bo ta bai kria un yu asina. Kos di otro nashon, òf bo ta hasi in vitro, kos di otro nashon bo ta bai kue hasi parti di bo, p'e bira ankrá den bo. Un ta bo, un ta bo sistema e koe. Nos bai den buki di Génesis nuebe shete. So, tur e konan aki el a ordená nos, ta leinan ku el a duna nos. No ta mandamentu, pero mandamentu ta e parasol. Anto bou di e parasol no tin un peri lus, anto e loke ta sali for di e lus ta e um, E lus, e lus a sali, si e lus a sali for di e lampi. Yes. Dus e lampi, dus esei ta leinan tur ta. Dus e lei ta pertenesé na e mandamentu. Juist, juist. Ofisial a bisa algu hopi importante pasobra nos hendenan den kristian ta bisa no ta e e dies mandamentunan so. Pero nan ta komprondé ku ta mas. Anto no no, stima stima próhimo. Pero tur loke nan ta kai bou di stima próhimo. Awor si bo no wak e orden e orden ku bo a haña, bai i bo a multipliká. Awor awa ta bai hòmber ku hòmber, muhé ku muhé. Bo tin rabia riba bo ruman ora bo bai, bo ta bai kibra, bo ta stòp di eksistí komo nashon. Ora bo bai hòmber ku hòmber, muhé ku muhé, e ora bo tin rabia riba bo nashon, rabia riba bo pueblo. E ta bai pa kuent di abo, nò, e ta bai pa nos nashon. Génesis 9, versíkulo 7. Esaki ta e buki di Génesis 9, versíkulo 7. Ma boso, sea fruktífero. Sea fruktífero, vruchtbaar. I multipliká. No, keda bo so. I multipliká. No, mi ke hasi loke mi ke. Wak el a bisa, Bai i multipliká. Asina el a bisa, el a ordená bo. E no a puntra bo, el a ordená bo, el a bai, bai i multipliká. E bisa bo, Ofisial Mingel, bo por a bai i multipliká? No, bai i multipliká, asina di. Dus, laga nos bai den buki di Jeremias 29, versíkulo 6. Bo kaba lesa esei, no? No, no. Ah, lo kaba lesa, no. Esaki ta e buki di Génesis 9, versíkulo 7. Ma boso sea fruktífero i multipliká, pobla e tera abundantemente i multipliká riba dje. En bes a pobla e tera ku abominashon, dus ku nada abominabel, en bes a besi koi. Dus, laat ons bai de buki di Jeremias 29, versíkulo 6. Meskos e ta keda repití. Nada no kambia. El a bisa, ta tur e konan el a bisa e israelitanan. Esaki ta e buki di Jeremia 29, versíkulo 6. Kasa i engendrá yu. No, no, no. Biba huntu. Kasa i engendrá yu. No, bai hòmber ku hòmber, muhé ku muhé. Bai in vitro i bai buska un yu asina òf adoptá un yu asina pa hink'é den bo kas anto kri'é ku bo abominashonnan. Siñ'é esei tambe. Kasa i engendrá yu hòmber i yu muhé, i buska esposanan pa boso yu. No, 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 wara, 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 tin, tin un hòmber, muhé i tin un transgender òf un, mi sa ta kon nan ta yama e konai, kon nan ku nan mes a traha. Dus, wak ki ta bisa? Ripití atrobe. Esaki ta e buki di Jeremia 29, versíkulo 6, Kasa i engendrá yu hòmber i yu muhé. No por traha nada otro, yu hòmber ku yu muhé so por traha. Nada kuenti el a nase asina ei. No, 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 no. Yu hòmber i yu muhé. I buska esposanan pa boso yu hòmbernan. Dus abo komo tata tin ku bai buska esposa i esposo pa bo yu hòmber i bo yu muhé. Abo tin hasié. Un ta nan tin ku bai skol bai buska vrijgeleide. No, no, no. Abo tin ku hasié. Nan ku tin ku tene nan mes, kon bisa? Apartá. Anto te ora pa promé ku nan bai kasa. No promé ku esei. Wak, den promé, den kuminsamentu nos tur a faya, pero nos tin ku kuminsá kuminsá kana na drechi. Na robes, nos tin ku stòp di hasi robes i kana na drechi. I i i ta p'esei bo ta haña tambe ku e hòmbernan ta drumi ku e muhénan traha yu, despues laga nan atras, nan ta kuida nan, bo komprendé? Esei ta bisa, ey, ta tempu katibu, fe tempu katibu. Fe tempu katibu si bèrdat, pero Ki bo tin hasi? Bira bek for di e mal kaminda, kuminsá sigui e mandamentunan. Dus, kambia bo situashon malu, kita for di inikidat. Esei bo tin hasi. E ora bo drecha bo mes, anto despues sigui e mandamentunan. Dus, esei bo tin hasi. Despues stòp di tira kos riba e koe katibu so. Wak bo mes. Esaki ta e buki di Jeremia 29, versíkulo 6. Kasa i engendrá yu hòmber i yu muhé. No, e por trata ku aki mes. El a bisa bo, el a obligá bo, ta un lei e ta. Sigui. I buska esposanan pa boso yu hòmbernan i duna boso yu muhénan na esposanan, pa nan haña yu hòmber i yu muhé, i multipliká ayanan i no mengua. No kiko? No mengua. No mengua. Pakiko? Si bo mengua, bo ta perde bo poder. Bo ta bira lali lali of menos ku lali lali. Bo ta perde tur bo suku, tur kos. Ta bisa ta bisa no bai último mes ku makamba afrikano, chino, dus. Hapones. Dus ku tur e e esnan si por uni ku otro. Dus un Arubiano, un Soberaniano, Haitiano, Dominicano, Colombiano, Panameo, dus Guatemaleo, dus Mexicano, dus tur esnan parti di kua sin segun Isaías disun disun, nan si por mengua ku otro. E otronan no, el a bisa no mengua ku nan. Amo mas kla ke koki un potano, eh, un cerebuki ku ta kla kaba, sa, dus. Te asta un ehèmpel, pasobra Dios a bisa manera su pueblo ta destruí pa falta di konosementu, anto e ta bisa bo bai wak e bestianan. Mesun ku un ehèmpel bo ta haña piská, bo ta haña diferente tipo di piská, e piská, laga nos pone e piská, laga nos kohe un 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 di e piskánan ku yama un ehèmpel balaú. E balaú ei no no ta sali fo'i di su rut bai drumi ku un masbangu. E e ta hasié. E ta keda den balaú i e ta keda traha yu ideanan. Ta asina e ta. Ke men di bo por kue asta un ehèmpel den. E tambe un lei. Juist. No mengua. E tambe sabi e tòg? Bo sa kon aki ta ta p'esei mi e leinan manera nos a resa den Romano diesinku kuater ei e leinan ta siña bo e ta habri bo mente bèk no si bo kana riba e kaminda fout e lei ta guia bo bèk. Kaminda bo faya dus ta un lei e ta ku nos mester kumpli kuné pero awor nos kier sigui no tras di nos mes pashonnan. Nos bai den Proverbio 3, versículo 5. Dus, pa refresca bo memoria, pa bo sa puntra bo mes, ki bo tin ku hasi? Mi mes way, mi mes pasion, of mi sigui hasi loke Dios ke? Vamos wak. Esaki ta e buki di Proverbionan 3, versículo 5. Konfia den Señor ku henter bo kurason. Ma en bisa konfia den bo mes, konfia den Señor. Konfia den Señor ku henter bo kurason i no dependé riba bo mes komprendimientu. Pakiko no? Versíkulo seis, Den tur bo kamindanan rekonosé. Entonces bo tin ku rekonosé El, rekonosé Dios. I E lo dirigí bo berehenan. Versíkulo shete, No sea sabí den bo mes bista. Teme Señor i apartá bo mes for di maldat. Si bo no teme Señor, anto bo a bai sigui bo mes wei i bo ta hasi inikidat ta yori, anto maldat ta bin riba bo kaminda. Dus esei bo tin kere kidau kuné. Pasobra ora bo bai sigui bo tras di bo mes pashonnan, e konaki ta bin sigui bo. Dus yen spiritu mal ta bin riba bo. Dus e Kreador, dus, dus Laat bai de Romano 1, versículo 25. Oh no, versículo um, Proverbios 2, versículo 15. Esaki den buki di Proverbionan 12, versículo 15. E kaminda di un bobo ta korekto den su mes bista. Dus e bobo ei, e ku ta hòmber ku hòmber, muhé ku muhé, ta kere ke ta bai bon. Pero e ta, kiko ta bini riba dentro awe? Esaki ta e buki di Proverbio 12, versíkulo 15. E kaminda di un bobo ta korekto den su mes bista, ma un hende sabí ta esun ku ta skucha konseho. Dus bo ta haña konseho. Dus e Beibel ta buki di instrukshon. E ta duna bo konseho kon pa kana, kon pa biba, kon pa haña bida. Pero bo ke bai bo mes we, bo ta bisa, Ey Dios, abo a krea mi leu mai, mi mes ta sigui riba mi mes. Dus, no, ba ba Proverbios 14, versículo 12. So, abo ta kere bo ta kana bon, bo ta kere bo ta kana na drechi. Pero wak e palabra mes ta bisa bo. Esaki ta e buki di Proverbionan 14, versículo 12. Tin un kaminda ku ta parse bon den bista di hende. Es den bo bista e ta parse bon. Ma su fin ta e kaminda di morto. E su fin ta kaminda di morto, pasobra abo kier sa te kaminda bo tin kana. Juist. Laat bai Romanonan 1, 25. Esaki ta e buki di Romanonan 1, versíkulo 25. Pasobra nan a kambia e bèrdat di Dios. Ken nan? Nan Dus, tin un bèrdat. Anto nan a kambia e bèrdat ei i hasié un engaño. Ken ta nan? Nan ta esnan ku ta manda na mundu awor aki. Nan ta kambia tur kos. Bai hasi loke bo ke. Bai biba ku ken ku bo ke. Bai uri ku ken ku bo ke. Asina nan ta bisando. Pasa e lei tambe, hòmber ku hòmber tambe tin ku. Dus, pasa un lei tambe. Anto bisa ku e ta bon. Pakiko? Pa nos bai kai aden. Ripití otro bes. Esaki ta e buki di Romanonan unu, versíkulo 25. Dus bo tin puntra bo mes, Ken a kambia e bèrdat di Dios den un engaño? Ken a hasi koe? Sigui. Esaki ta e buki di Romanonan unu, versíkulo 25. Pasobra nan a kambia e bèrdat di Dios pa un mentira i a adorá i sirbi e kriatura en bes di e Kreador. Dus e Kreador la krea bo, pero bo ta bai sirbi e kriatura. Dus e Kreador a bisa, El a bisa bo sigui e lei pa bo biba. E di, Hòmber kasa ku muhé. Pero ke abo ta bisa? E kriatura a bisa, Pa bo kibra e lei i hasi loke bo ke. Anto esei bo ta preferá di hasi. Dus kòrda bo, bo Kreador, el a traha bo. E a traha bo, ke men e por destruí bo tambe. Pero disidí di bai tras di un otro ku tambe tambe por traha, ku tambe por wòrdu destruí. Dus, ke men hòmber ku hòmber i muhé ku muhé. Dus esei e kriatura a bisa. Anto abo ke sigui sigui hasi esei. Dus bo tin ku puntra bo mes, ta ken bo ta sirbi awe? Esun ku a duna bo un lei ku a krea bo, dus ku ta fásil pa bo pa bo karga, I ta duna bo bida, òf bo ta sirbi e hende, e kriatura, ku a siña bo kibra tur lei. Anto awe dos hòmber por kasa, dos muhé por kasa, i bo ta riska di bisa asina bo a nase. Asina bo a nase. Dus, Romano unu versíkulo 25 atrobe. Te kuminsá. Esaki ta e buki di Romanonan unu, versíkulo 25. Pasobra nan a kambia e bèrdat di Dios pa un mentira i a adorá i sirbi e kriatura en bes di e Kreador, kende ta bendishoná pa semper. Amèn. Versíkulo 26. Pa e motibu aki Dios a entregá nan na pashonnan berguensoso. El a entregá nan na pashonnan bergonsoso. Pasobra nan muhénan a kambia nan funshon natural pa loke ta kontra naturalesa. Dus, bo a wòrdu kreá komo hende muhé pa un hende hòmber drenta bo, tene relashon ku bo, bo haña yu, anto awor ki abo ta usa yen aparato, yen aparato, yen hulpmiddel pa satisfasé bo mes. Kontra di naturalesa. Òf ta bisa, ey, tur e burakunan habrí ku mi tin, mi ta hinka yena nan kuné, yena nan ku algu. Yen aparato, dus pa satisfasé bo mes. Dus e ta konta pa hende muhé tambe. E ta konta di, e ta kontra di naturalesa ora bo hasi e konai. Dus hòmber ku hòmber, muhé ku muhé. Dus nunka bo no ta mira dos leon purba di traha yu ku otro, toh? No. Nunka. Òf dos kabai. Dus dos kabai hòmber. Dus nos bai den Romano unu versíkulo 27. Esaki ta e buki di Romanonan unu versíkulo 27. I di e mes un manera tambe e hòmbernan a bandoná e funshon natural di muhé i a kima den nan pashon un pa otro. Dus, kima den pashon un pa otro. Dus, kontra di naturalesa, hòmber ku hòmber. Dus, hòmber ta penetrá otro hòmber, dus, di patras, anto ta bisa esei ta dushi. Dus, un un tin entrada einan, e ta salida e koitá. Dus bo no ta, bo no a wòrdu traha pa pa ta asina mes. Hòmber ku hòmber ta kometé aktonan indesente i ta risibí den nan mes pa persona i ta risibí den nan mes persona e kastigu meresí pa nan eror. Dus e hòmber ku ta drumi ku hòmber tin gana di ta òf ta deseá pa ta un muhé. Dus e ta kudishá e hende muhé. Dus e koi tambe bo ta hasi meskos pa e hende muhé. Dus wak ki Éxodo 20 versíkulo 17. Si bo ta sinti asina ankrá bo ta den e mandamentu, anto bo no ta wòri ku e lei, laga nos wak. Esaki ta e buki di Éxodo 20 versíkulo 17. No kudishá kas di bo próhimo. No kudishá esposa di bo próhimo, ni sirbidó hòmber ni su sirbidó muhé, ni su bué ni su buriku, ni nada ku ta pertenesé na bo próhimo. Dus no kudishá, ta sinti bisa no kudishá, awor abo ta kudishá pa ta un hende muhé. Anto bo ta hende hòmber. Bo e Kreador a traha bo hòmber, anto bo ta kudishá un hende muhé pa ta manera e. Anto, òf tambe bo bo ke ta hende blanku, bo ta bo ta un hende ku koló, òf bo ke ta hende kala koló kla. Bo ta bai usa Bleach. Bleach ku tur ku nan, no? Des bo ta gusta manera bo ta, bo ta bo ta daña bo manera bo wòrdu traha, anto pa hasié manera supuestamente abo ta deseá. Tur mònster lo bira e ora ei. Dus no me quiero así. Dus tin hopi ta haña ta kana rònt, kier sa ku nan por hasi loke nan kier, paso wak kiko Dios ta bisa den Isaías 43 versíkulo 1. Dus loke men kon a bisa ku den hòmber tambe ta ta konta pa e muhé. Anto ta bisa ta mi kurpa, ta mi ta mi mama traha mi, ta mi kurpa ta mi por hasi loke mi ke. Pero laga nos wak ki Dios ta bisa, wak e Beibel ta bisa mesun kos. Esaki ta e buki di Isaías 43, versíkulo 1. Ma awor, asina Señor, bo Kreador, ta bisa, o E Jakòb. Señor, bo Kreador. Dus Jakòb ta nos tata. Su nòmber kara bira Israel. Ora el a bringa ku e angel, el a vense, anto el a wòrdu benishá ku e nòmber Israel. El a haña diesdos yu hòmber, ku ta e israelitanan awe, ku yama Israel. Sigui. Ma awor, asina Señor bo Kreador ta bisa, o Jakòb, Esun ku a forma bo, o Israel, no tene miedu, pasobra ami a redimí bo. M'a redimí bo. M'a redimí bo. Ami a ser, asina Dios ta bisa. Sigui. Mi a yama bo na bo nòmber. Mi a yama bo na bo nòmber ku ta Israel. Sigui. Bo ta di mi. Di mi bo ta. Di mi, di mi, mi pertenencia bo ta. Versíkulo dos, Ora bo a pasa dor di e awanan, lo mi ta ku bo, i dor di e riunan, nan lo no lastra bo bai ku bo. Ora bo ta kana dor di kandela, esaki lo no flama bo. Pues asina indjannan a yega otro banda. Nos a pasa dor di e riu, e lamannan. Versíkulo tres. Versíkulo tres, Pasobra ami ta Señor bo Dios, Esun Santu di Israel, bo Salbador. Mi a duna Egipto komo pago pa bo. Mi a duna kiko? Mi a duna Egipto komo pago pa bo. Mi a redimí bo, anto kòrda. Mi a duna Egipto pago pa bo, ke men, ey, bo tin ku paga bèk ku bo kurpa, bo bida, ke men e no ta di bo. E no ta di bo. No mas kiko bo hasi. El a duna ken? Egipto i ken? I den bo lugá, Etiopia i Seba. Etiopia i Seba, nan tur a para den bo lugá. Asina el a bisa, Ta p'esei bo no ta di bo mes. Nunka bi, nunka di bo bida bo por ta di bo mes. Asina el ta bisa, Bo ta di dje. Di dje ta bo, su propiedat. Laat bai de buki di 2 Korintianan 5 versíkulo 12. So, si abo ta kere ku e bo ta hasi hòmber ku hòmber, muhé ku muhé, mi ta hasi kiko mi ke, hinka tur aparato den mi kurpa satis pa satisfasé mi mes. Dus, ami ta hasi loke mi ke paso mi mama ku tata kria mi. Asina hendenan sa papia tambe, so. Dus, sin sa ku e tèmpel di Dios bo ta komo israelita. Awor, si bo daña e tèmpel, wak ke ta hasi ku bo? 2 Korintionan 5, 10. Esaki ta e buki di 2 Korintionan 5, versíkulo 10. Pasobra nos tur mester paresé dilanti di e tribunal di Kristu. Nos tur. Dus si abo ta un israelita, bo ta bisa, Ey, ami ta bai skol. No, abo tambe. Dus ora Hesus bini, dus nos ta bai desierto bèk, nos tur. Dus abo tambe. Ku ta ke otro nashon tambe. Dus nos ta bai desierto bèk. Sigui. Pasobra nos tur mester paresé dilanti di e tribunal di Kristu. So, einan ta e tribunal di Kristu. Bo por lesa ku bo ke. Éxodo, dus Ezekiel 20, 33 te ku 38. Einan nos ta bai tribunal. Sigui. Pa kada un wòrdu rekompensá pa su echonan den e kurpa. Dus pa tur e echonan ku bo hasi den bo kurpa. Segun loke el a hasi, sea bon òf malu. Sea bon òf malu, bo tin ku bai para pa tur e konan ku bo bai kontra di Dios. Bo tin ku bai para pa nan. Komprendé? E tèmpel ei no ta di bo. Dus, laat nos bai den buki di. Proverbio di 5 3. So ti ta ke ku ey tur e actonan inikidat ku mi ta hasi niun hende mira. Mi ta kana pasobra bon, ora bo kana den inikidat, dus bo hasi piká, bo ta kana den skuridat. Dus e skuridat spiritual. Aunke tin lus ei fo, bo ta kana den spirit, den skuridat. Pero tin ta kere, e Dios ta mira mi, niun hende ta mira mi. Pero wak ki Bijbel ta bisa. Esaki ta e buki di Proverbionan diesinku versíkulo tres. E wowonan di Señor ta tur kaminda. Tur kaminda e ta, e ta mira bo, e ta mira bo. Dus ora bo ta sunú, ora bo ta bai wc pa hasi bo bo konan, tur kos, tur kaminda e ta mira bo. Vigilando malu i bon. Tur kos e ta mira. Tur kos ta dokumentá, ruman, tur kos. Nos bai buki di Jeremia 16, 17. Esaki ta indica un tiki mas, mas, es un, ta basta kla kaba. Yes. Es un, son despues ki tabata mas, mas kla ainda. Esaki ta e buki di Jeremia 16, versíkulo 17. Pasobra mi ta riba tur nan kamindanan, nan no ta, nan no ta skondi for di mi bista. Ni nan inikidat no ta tapá pa mi wowo no mira. Bisa ta so? Sí. Dus, mas kla ke esaki no por. Dus, si ta dieseis, diesshete. Sí, pasobra mi wowo, sí. Nos bai Romano un bintiocho. Dus ta meskos. Manera mi awor e ta konta mes kos pa hende muhé ku tambe ta kudishá pa ta hende hòmber. Dus tur e kudishanan kudishamentu nei, dus e hendenan ta deseá e mi ta guli píldora pa mi haña mas hormon di hende muhé òf sea e otro pa ta hende hòmber, pa hende muhé haña barba, pa hende muhé bira un tiki mas femenino. Hende hòmber ta disidí te pa des pone pechu. Òf por ta pone chanchan mes, drecha heup, drecha kara, anto tambe pa desea pa na final pa kita e e penis. Des hopi triste ku e ta. Anto hon Keriendo un mentira gewoon bai tras di otro nashon. Anto e pene muhé tambe pa pone un penis. Ko ku kada bia bo tin keda pom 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 pa e haña bira un un pira duru pa bo tene relashon. Des tur e kosnan fake nai. Des pa dor di kudishá anto bo sa ku bo tin mas kudishá. Nos bai den Romano unu 28. Esaki ta e buki di Romano unu versíkulo 28. I meskos ku nan no a haña nesesario mas pa rekonosé Dios, Dios a entregá nan ku entregá nan na un mente perverso pa hasi kosnan ku no ta kumbiní. Dus, el a el a entregá bo na un mente perverso. Dus, Dios, nan no a tende, no? Nada por tende. Dus, nan ke kibra Tur lei di Dios ku e piká aki. Es bo ta trese yen spiritu malu den bo. Manera kiko? Sigui lesa. Versíkulo 29, Nan ta yen di tur inhustisia, maldat, golosidat, perversidat, yen di envidia, matamentu, pleitamentu, engaño, malisia, nan ta hasidó di redu. Dus, E nan ta komprendé ku tur e konan ku bo ta bisa nombra ta spiritu malu e konan ki ta bo ta trese den bo. Tur e konan ku bo ta bisa hasi hòmber ku hòmber, muhé ku muhé. Dus, sigui. Versíkulo 30, Kalumniadó, odiadó di Dios, gor. Dus, odiadó, odiadó, dus odiadó di Dios bo ta. Yes. Sigui. Grosero, arogante, gabadó, inventadó di maldat, desobedesido na mayorianan. Sigui lesa. Te ku 32. Versíkulo 31, Sin komprendimentu, inkonfiabel, sin amor, sin miserikòrdia, I, i maske nan konosé e ordenansa di Dios, ku esun, esnan ku ta praktiká kosnan asina meresé morto. Wak Dios ta bisa, Bo meresé morto. Kere ku Dios ta stima bo asin'ei? En krea bo asin'ei, tòg? E ta e Kreador. Pero wak ta bisa, Bo meresé morto. Nan no, na no solamente ta hasi meskos, ma. Ku gustu nan ta duna aprobashon tambe na esnan ku ta praktiká e kosnan aki. Dus, manera ban bebe pel pa laga e hende muhé haña barba, kita pechu, pone penis. Dus pa e hende hòmber laga laga kabei krese, pone pechu, kita penis. Dus e ta pa tur dos hende ku ta hasi e práktikanan aki. Dus hopi ta mira, haña prèt, hari, pone riba Facebook, Pero tin un pago pa e actonan aki tambe. Dus abo cu ta pone cu riba Facebook hari, haci pret. Dus e conan bo ta bezig haci kere ta bon. Dus laga nos bai den Santiago uno diestres. Dus tin cos tambe pa abo cu abo ta bezig para wak sin ta bisa bo ruman cu ta den pica ta. Dus of tin ta haci, tin ta bisa ey den pica bo ta. Bo ta kiko, bo ta kiko. Pero ora nochi sera, bo ta haña nan net ki mesun hendenan ku nan a kaba di zundra òf reklamá. Yes. Esaki ta e buki di Santiago unu versíkulo diestres. No laga niun hende bisa ora ku e wòrdu tentá, Mi ta wòrdu tentá dor di Dios. Pasobra Dios no por wòrdu tentá dor di maldat, i E mes no ta tenta ningun hende. Versíkulo dieskuater, Ma kada un ta wòrdu tentá ora ku e wòrdu atraí i sedusí dor di su mes pashon. Entonces, bo ta wòrdu sedusí dor di bo mes pashon. Asina ta indiká kinan, dor di bo mes pashon. Sigui lesa artíkulo diesshete. Versíkulo diesinku, Anto ora pashon konsibí, e ta duna lus na piká. Dus e ta kuminsá na e pensamentu di dje, e na ta wòrdu konsibí. I ora piká keda kumplí, e ta produsí morto. No sea gañá, mi rumannan stimá. Tur bon regalo i tur don perfekto ta for di ariba, i ta baha bin for di e Tata di lusnan, serka kende no tin variashon ni variashon ni sombra di kambio. Te ku diesocho? Dieshete. Dieshete, esei ta dieshete. Nos ta bai den buki di Eklesiastes shete versíkulo beintinuebe. Kon Dios a krea nos? Rekto, tòg? El a krea e hòmber rekto pa para stret. El a duna mandamentu pa nos sigui. Pero nos ta deseá di hasi sigui tras di nos mes pashonnan sin sa ki ta e konsekuensia. Shete. Bintinuebe. Esaki ta e buki di Ekliastis shete, versíkulo bintinuebe. Mira! Esaki so mi a haña, Dios a traha hende rekto, ma na un ma nan a buska hopi plan di maldat. Dus pa bai sigui nos tras di nos mes pashon. El a bisa bai kana stret. El a duna bo lei tur di ordenansanan pa bo sigui, pero bo mes a hasi loke bo ke. Nos a bai na buki di dos Esdras shete versíkulo 36. Mi ta lesa e na papiamentu. E ora ei mi a bisa, Abraham a hasi orashon pa e sodomitanan promé. Pues, pa e sodomitanan el a hasi orashon promé. I Moises pa e tatanan ku a kometé piká den desierto. Pues, nos a hasi orashon pa nan. Nos ta p'esei, nos tambe ta hasi orashon pa boso. Paso, ora bon, nos no ta sa ku nos ta israelita. Si bo sa ku bo ta israelita, bo ta keda pèrdí dualu, anto tin ta huma, tin ta hasi yen dje aktonan inikidat ku nan, pero nan ta buskando un kos ku nan a pèrdè. Pasobra e herensia nan a pèrdè, e kos nan ta bezig ta buska sin sa ku nan ta bezig ta buska e kos. Dus, nos tambe ta hasi orashon pa e dus pa bosnan ku ta kometé e aktonan aki abominabel ku Dios ta odia. Dios tin rabia riba e kosnan aki. Dus, nos ta bai riba buki di Echonan tres diesnuebe. Dus, kiko bo tin ku hasi? Bo tin ku bira bèk for di e inikidat aki, e maldat ku bo ta bisa hasi. Boso ta mata, bo ta bes ta mata asina aki. Esaki ta e buki di Echonan tres versíkulo diesnuebe, Repentí anto i kombertí, pa boso pikánan wòrdu kitá. Es pa wòrdu refreská, kitá, kuminsá di nobo, un reset, bo ta haña un reset pa tur e kosnan malu ku bo a hasi, pa bo no haña morto, pasobra e pago di piká ta morto. Pa tempunan di refreskamentu por bin for di e presensia di Señor. Dus, nos bai na buki di Ezekiel 18:30. E ta bisa kasi meskos, pero un tiki mas amplio, ta amplia mas riba dje. Esaki ta e buki di Ezekiel 18, versíkulo 30. P'esei, o kas di Israel. Dus p'esei, Rubiano, Yugosò, Boneriano, Haitiano, Dominicano, Puertorriqueño, Mexicano, dus Noord Americano, dus ku ta tur esnan ku ta supuestamente indjan òf neger ku bai den sklabitut ku barku, esnan partí den kuater skina di mundu segun Isías 11. E ta papia ku abo. Esei ta roe. Esaki ta e buki di Ezekiel 18, versíkulo 30. P'esei, o kas di Israel, lo mi husga boso, kada un segun su kondukta. Tur kos ku bo a hasi segun bo kondukta, loke bo abo a hasi, no lubidá. Dus kon nan tin ku pasa ainda. Sigui. Señor Dios ta deklará, Repentí i bira for di tur boso transgreshonnan. Wak e kos no ta ami ta bisa, Señor Dios ta deklará, E mes, Su Palabra. Sigui. Pa inikidat no bira un piedra di trompeká pa boso. Dus, repentí i bira for di tur boso transgreshonnan, pa inikidat no bira un piedra di trompeká pa boso. Dus, asina nos e ta hasi supli, e ta bisa bo, ta avisá bo kiko di hasi, pa bo drecha bèk kuné. Dus esaki ta loke nos ta keda trese. Dus, e tópiko di awe ta homoseksualidat. Nos ta di Israel uní den Kristu. Anto pa bo sa mas di nos tópikonan, bo ta bai riba www.israelunite.org, dus www.israelunite.org. Nos tin dos numero di kontakto, ta plus 31 684 05 09 80 òf plus 31 685 64 2250. Dus ami ta poseidor di awe, Oficial Ezekiel, y mi lensador ta Oficial Miguel. Nos ta bisa Dios ta sismo den Cristo bendiciona bosan. Feliz dia, feliz anochi, feliz atardi y feliz dia di Tabernakel. So esaki ta e dia, e ultimo dia di Tabernakel. Dus dia dia ku nos ta celebra den tent. Dus feliz dia. Shalom.